Iti Rehiyon Cordillera, His Excellency Most Reverend Charles John Brown naadaptar ka son of Kalinga ken naipayan iti Kalinga name at tunggayos. Kabayatan na Department of Social Welfare and Development Cordillera nang ipaay iti tulong kadagiti biktima ti nagsina at traffic incidents iti Benguet. Kanayunan a detalye iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti panagbisita ni His Excellency Most Reverend Charles John Brown, Apostolic to the Philippines iti Kalinga, naikan iti engrande a seremonyal apan ng abrasa ken formal a naipaay iti titulo ka son of Kalinga, ken naipaayan iti Kalinga name at tunggayos. Naragsakan ni Archbishop Brown na sumarungkar iti Kalinga iti umuna a Gundaway. Dinayaw natin natural a kinapintas ti probinsya ako nana amang ipakita iti kinapatagdag lawlaw kas dinakamat ni Pimusay a Pope Francis iti encyclical na a Laudato Si. Adda sa Kalinga ni Archbishop Brown tapno idawlwan na ti Episcopal Ordination and Installation ni Bishop-elect Reverend Father Sean B. Mejia kas Apostolic Vicar of Tabuk. Nang ipaay ititulong ti Department of Social Welfare and Development Field Office Cordillera, kadagiti biktima iti duaan nagsina a vehicular accidents a napasamak iti Kabayan ken Tuba, Benguet. As of May 31, nakaipaay ti DSWD Cordillera iti 50,000 pesos a financial assistance kadagiti kapamilya dagiti Pimusay, Manipud Mountain Province. Bayat a 55,000 pesos tinaypaay kadagiti 10 ket maysang apektadong individual gapo iti panaka-aksidente ti bus ijay Tuba. Malaksid iti daytoy nang isayangkat dagiti DSWD personnel iti psychological support intervention kadagiti nairaman nga individual. Naipasidong da iti psychosocial processing apanggap na atulungan dagiti naapektaran amang taming iti psychological distress kalpasan ang nakapadas da kadagiti insidente amabalin ang nakaigapuan tinakaro at trauma. Kabayatan na agtultuloy ti panang ipaay ti DSWD Cordillera iti cash relief assistance kadagiti transport network vehicle service driver. Iti apayaw 30 ti benepisyaryo, 25 dito'y tinakaawat iti cash assistance. Bayat ati 5 asaan ang nakaala iti payout ket mabalinda ang maalalata daytoy iti opisina ti ahensya. Iti Kalinga, 60 drivers tinaipaayan iti cash assistance bayat ang may satisaan ang nakapag-avail gapo taawanan iti valid driver's license. Ken iti Ifugao, 76 a delivery drivers ti mawat iti cash assistance. Iti Benguet, nang isayangkat ti Municipal Environment and Natural Resources Office iti plalking activity wenno picking while walking kaspaso ti World Tobacco Day nga aktibidad ti munisipyo ti La Trinidad. Agdagop iti 7,095 a cigarette butts ngagdagsen iti 2.6 a kilo ti naurnong manipod iti paso ti Halsema Highway. Espesipiko manipod iti KM3 iti lugar ti Bell Church agingga iti Provincial Capital ken iti Pico Pugis Poblacion Capital Road. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.